Hambai jotono tini ni koilai hinke rengnok ni jeng pasungi thangai tai kaisa rengnogo kubuni juda rengnogo sengno thangpro jeng bahai ke birth certificate ni bagui koilai sinai to the headmaster aro headmistress buri mano tumung o rengnok ni rongnai bokrok buri hinke headmistress ridi abang oro phunuglia yakli kami junior basic school Hukutisa Longtrai Valley Dholai Tripura abo norok slaina hadi norok ni rengnok ni komano kok bothoma birth certificate manna ni bagui koilai eba telangna bagui koilai eba koimung blai abo norok saina hadi norok ni hamjak mati khai borom gnang chakra juk borom yapari sajago ang musang juk musang ti ge moni kok mang norok saimana musang hingke chalano hino musang juk hingke buri kaijakno musang ti hingke buri kaijagyako bono hino Sairik Deborma Jamatia Mura Singh Koloi abo title norok slaina hadi nini rengnok ni khoroksa srwngnai taklai bisio rengremba means class 5 ni amjok mungo pass ungma bai abjong mungo hingka exam no hino pass ungma bai eba laiman ma bai ang juda rengnogo kusuk rengrembo hingka bini next class o mane kok srwngna thangnani nango eba thangnani nang tongkha aboni bagui ang borom gnang chakra jengno khabai koijao ani nangmani birth certificate no ano rihornani bagui koine naikhe ang khakao tei khatungo ani sakani khurcha jak sijak rokno naichomui eba setroi eba jai khe nai borom gnang chakra juk ani koilai no khabai yasagui ani nangmani birth certificate no dakti khe rihorna ungjathung eba ungthung hambaya pharai koine ni mung students ni mung marnai aro srwngnai ni mung rengrem boklasapori roll number bini roll number marnai hingke norok oro kormopali bai rijak abna norok ni nangmani tikhe norok slaina hadi abo oro abon bagui no kormopali bai rikha norok ni nangma haike norok slaina hadi birth certificate aro transfer certificate bongmano te kumuni nangmani bo ungui mano hingkai bai borok norok kok borok bai bo koilai no seinani rengya ngui tong eba wana ui tong norok ano sadi norok ni nangmani no ang seinani bagui chai tongnai ani bukhang ni simi hingka paithago teisa jotono no hambai।